وعلى آله وصحبه أجمعين. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah, kita akan meneruskan daripada pengajian dalam kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, yang mana dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa dan diselamatkan daripada segala bala, bencana, daripada segala azab di dunia dan akhirat. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah mematikan kita dalam husnul khatimah dan memberikan kepada kita kebangkitan yang diberkati oleh Allah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis sedang membicarakan tentang pentadbiran. Pentadbiran ini di sini maksudnya pentadbiran ummah. Beliau memberikan kepada kita gambaran kepentingan bagaimana umat ini Islam ditadbir, bagaimana umat Islam dijagai dalam urusan keduniaan dan juga urusan akhirat. Maka yang pertama sekali beliau membicarakan tentang para anbiya dan mursalin, yakni Allah Subhanahu wa taala menghantar para nabi dan rasul untuk mengajak manusia kepada Allah dan untuk mengajarkan kepada manusia perkara-perkara yang mendatangkan manfaat bagi mereka di dunia dan akhirat. Maka para nabi dan para rasul martabatnya adalah yang paling tinggi sekali di dalam memberikan irsyad, ataupun kita mengatakan memberikan panduan kepada manusia. Tidak ada martabat yang lebih tinggi daripada martabat kenabian. Sebab kita lihat Allah Subhanahu wa taala apabila meninggalnya seorang nabi, Allah akan menghantarkan nabi yang lain. Dan tidak ada kaum melainkan Allah menghantarkan seorang nabi. Ini adalah daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, sehingganya datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila datang Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi adalah yang terakhir, khataman nabiyyin. Tidak ada nabi yang datang selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapakah yang mengambil urusan ataupun tanggungjawab para anbiya dan mursalin? Jawapannya adalah para ulama. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masyhur, yang mana Nabi mengatakan, wa innal ulama'a warasatul anbiya. Sesungguhnya para ulama itu adalah pewaris para nabi. Jadi tidak ada nabi yang datang selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala meletakkan tanggungjawab ini di dalam memberikan panduan kepada umat Islam selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan datangnya para ulama. Jadi Al-Imam Ghazali membicarakan tentang martabat ini. Yang pertama sekali adalah para anbiya dan mursalin. Yang kedua beliau mengatakan adalah al-khulafa wal muluk was salatin, yaitu para raja dan khalifah ataupun kerajaan, pemerintah dan sebagainya. Maka mereka diutuskan untuk menjaga maslahat ini bagi orang Islam. Ini adalah perkara yang kedua yang juga kita telah membicarakan pada pengajian yang lepas. Jadi kita telah sampai kepada bahagian martabat yang ketiga. Martabat yang ketiga beliau mengatakan al-ulama'u billahi azza wa jalla wa bidinihi alladhina hum warasatul anbiya. Jadi martabat ini yang ketiga adalah para ulama. Jadi sekali lagi, martabat yang pertama adalah para anbiya, martabat yang kedua adalah khulafa, yakni khalifah, martabat yang ketiga adalah para ulama, yakni khalifah menjaga kemaslahatan dunia, ulama yakni menerangkan kepada umat Islam ini tentang tanggungjawab mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala dan agamanya. Wa hukmuhum ala batinil khassati faqat,
ولا يرتفع فهم العامة على الاستفادة منهم ولا تنتهي قوتهم إلى التصرف في ظواهرهم بالإلزام والمنع والشرع. Yani para ulama menerangkan akan hukum ahkam Allah Subhanahu wa taala yang zahir. Manakala yang batin hanya Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui. Jadi bagaimana kita nak memahami hukum ahkam yakni Allah? Bagaimana kita nak memahami cara kita menjalankan kehidupan sebagai seorang muslim yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka ini semua datang daripada para ulama. Para ulama menerangkan kepada orang awam bagaimana kita nak melaksanakan ibadah, bagaimana kita nak melaksanakan jual beli, bagaimana kita nak melaksanakan kehidupan kita seharian dan sebagainya. Yang keempat, beliau mengatakan wal mu'adu wa hukmuhum ala bawatinil awami faqat. Fa ashrafu hadhihi sina'atil arba' ba'da nubuwati ifadatul ilmi wa tahdhibu nufusin nas 'anil akhlaqil madmumah. Yang keempat, beliau mengatakan adalah al-mu'adh. Al-mu'adh ini kalau dalam bahasa kita maksudnya para pendakwah. Jadi Imam Ghazali membicarakan empat perkara ini. Pertama sekali adalah para anbiya. Kedua adalah khulafa. Khulafa di sini maksudnya khalifah yang menjaga maslahat dari kaum muslimin. Yang ketiga adalah ulama yang memberikan irsyad kepada manusia. Yang keempat adalah pendakwah-pendakwah yang membangkitkan semangat bagi manusia untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi beliau mengatakan empat perkara ini adalah penting. Empat perkara ini adalah penting yang dibagi umat Islam supaya kita mendapatkan kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Dan beliau mengatakan fa ashrafu hadhihi sina'atil arba' ba'da nubuwah ifadatul ilm. Dia mengatakan perkara yang paling manfaat selepas kenabian. Yani setelah datang kenabian, perkara yang paling manfaat adalah menyampaikan ilmu wa tahdhibun nufus, dan mengajarkan manusia bagaimana nak membersihkan diri daripada sifat-sifat yang terkeji. Di sini Imam Ghazali mengatakan ini adalah perkara yang paling penting. Perkara ini yang paling faedah adalah menyampaikan ilmu agama dan juga mengajarkan kepada orang lain bagaimana nak membersihkan diri daripada sifat yang terkeji dan akhlak yang terkeji. Wa irsyadihim ila al-akhlaqil mahmudati al-mus'idati wa huwa al-murad bit-ta'lim. Dan ilmu yang manfaat yang perlu kita menyampaikan adalah ilmu bagaimana kita dapat memperbaiki akhlak, sebab perkara tersebut mendatangkan kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat, dan itu merupakan maksud daripada menyampaikan ilmu. Seterusnya beliau mengatakan wa inna ma qulna inna hadha afdal min sa'iril hirafi was sina'at li anna syarafa sina'ati yu'rafu bi thalathati umur. Jadi sekarang Imam Ghazali dia sedang membuat perbandingan. Dia mengatakan ilmu yang mendekatkan kita kepada Allah lebih afdal daripada segala ilmu yang lain. Walaupun tidak dinafikan ilmu-ilmu yang bersangkut paut dengan pembangunan adalah ilmu yang manfaat. Akan tetapi kalau kita membicarakan tentang mana yang lebih afdal, maka tentu sekali dia ilmu yang mendekatkan kita kepada Allah, yang mengajarkan kepada kita bagaimana kita dapat mensucikan diri. Selepas itu beliau mengatakan imma bil iltifati ila al-rawizati allati biha yatawassalu ila ma'rifatiha ka fadl al-ulum al-aqliyah ala al-lughawiyah istudrakul hikmatu bil aqli wal lughatu bis sam'i wal aqlu ashrafu min as-sam'. Imam Ghazali memberikan misal. Dia mengatakan ilmu-ilmu ini ada ilmu yang lebih afdal daripada ilmu yang lain. Ada perkara yang diberikan kedepanan dan lebih afdal daripada yang lain. Dia memberikan misal. Kalau kita ada ilmu yang bersangkut paut dengan mantiq,
Mantik ini maksudnya ilmu yang bersangkut dengan cara pemikiran dan cara kita memahami bahas. Maka ilmu ini dia lebih afdal daripada ilmu bahasa. Sebab ini ilmu mantik ini dia bersangkut paut dengan akal, manakala bahasa bersangkut paut ini dengan pendengaran. Maka dia mengatakan ilmu yang bersangkut paut ini dengan akal lebih afdal daripada ilmu yang bersangkut paut ini dengan pendengaran. Jadi ini adalah misal, jadi beliau sedang membicarakan ini tentang apakah yang ilmu yang sepatutnya kita memulakan. Dan beliau juga memberikan misal wa imma bin nazari ila umumin naf'i ka fadli zira'ati 'ala siyarah. Ada sebahagian ilmu pekerjaan lebih afdal daripada ilmu pekerjaan yang lain. Dia memberikan misal ilmu tanaman, cocok tanam dengan ilmu membuat besi, mana lebih afdal? Yang ini cocok tanam lebih afdal ataupun ini membuat besi? Maka dia mengatakan cocok tanam ini lebih banyak ini manfaatnya. Sebab ini dia bersangkut paut ini dengan makanan, dan makanan adalah daripada keperluan ini manusia. Berbeza ini dengan besi. Sebab besi ini adalah daripada perkara yang membantu untuk manusia membina alat dan sebagainya. Tetapi ilmu ini yang bersangkut paut dengan tanaman adalah yang lebih penting. Sebab ini dia bersangkut paut dengan keperluan ini manusia seharian. Jadi ini adalah bahasnya, dia memberikan dari misal yang banyak. Akhirnya dia akan membicarakan tentang ilmu yang bersangkut dengan agama dengan ilmu yang bersangkut dengan dunia. Maka dia mengatakan ilmu yang bersangkut ini dengan agama itu adalah lebih afdal dan lebih tinggi martabatnya daripada ilmu ini yang bersangkut ini dengan dunia. Jadi beliau membahaskan ini perkara ini dengan panjang lebar untuk memberikan kepada kita gambaran bagaimana kita nak bandingkan ilmu yang mana satu yang perlu kita belajar, ilmu yang mana satu yang perlu kita kedepankan, dan bagaimana kita lihat ini kepada masyarakat. Apakah perkara yang masyarakat kita perlukan untuk membangun, bagaimana kita nak memberikan kebaikan kepada masyarakat Muslim, supaya bukan saja kita dapat memahami agama, tetapi dapat kita menjalankan kehidupan kita sebagai seorang Muslim yang diredai oleh Allah. Kita juga dapat ini membangunkan masyarakat seperti mana yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kefahaman, memberikan kepada kita taufik, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang diridainya, dan menjadikan kita sebab hidayah bagi yang lain dan sebab kebaikan, sebab ini manfaat. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara mereka-mereka yang menyampaikan risalah Nabi SAW kepada yang lain, dan dapat kita mengamalkan akhlak Nabi SAW zahir dan batin. Dan mudah-mudahan Allah sentiasa menjadikan kita di antara manusia-manusia berjaya di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal ma'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa khtim bi salihati a'malana wa ajina Allah ya karim. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.